Hallelujah. Anisebahle. Yes. We will be having communion today. Namuhla sitawuba sidla sidlo senkosi. Amen. Amen. We'll be having communion. Sitawuba sidla sidlo senkosi. I hope they are getting it ready there at the back. Ngiyathemba bayalungisa litafula lemuva. There's a reason why we do that. Kunesizathu lesenta ukuthi sidle lesidlo senkosi. It's because when we read the Bible, we see pattern. Ukuthi nasifundza liBhayibheli kunetintfo letitiphindzaphindzayo. We recognize patterns in the Bible, Sibona tintfo letiphindzekako lapha eBhayibhelini. Patterns set up by God. Tintfo letentiwe nguNkulunkulu kutsi tiphindzeke. Do you not ever wonder why would God kill an animal after Adam and Eve fell? Awutibuti ngani ukuthi kungani uNkulunkulu wabulala silwane emva kokuthi Adam na Eva bone? God didn't just send them the way they were, uNkulunkulu akavelanga wabacosha engadzeni ngale ndlela bebangayo. But he had to cover them somehow. Kodwa wadzingeka ukuthi abembathe ngendlela lethile. It's very interesting, don't you think? Amen. It's very interesting that God would slaughter an animal and cover Adam and Eve with the skins of that animal. Kuthi uNkulunkulu angabulala silwane bese ambathise Adam na Eva ngalesikhumba. It's also puzzling that Abraham would sacrifice unto the Lord, bring sheep and goats unto the Lord. Kuyacakana ukuthi Abrahama njalo nakenta mhlatshelo kuSomandla bekaletha timvu. Before Abraham, we can even go to Cain and Abel. Ngaphambi kwa-Abrahama singaya nakuCain na-Abel. Sacrifice. Nabo benta umhlatshelo. Abel makes a sacrifice, Abela wenta and umhlatshelo. His sacrifice is accepted of the Lord. Bese umhlatshelo wa-Abela uyamukeleka kuNkulunkulu. It's very much puzzling. Kuyacakana. It's also puzzling that after 400 years in slavery, Kuyangicaka futhi ukuthi emva kweminyaka bagcilatwa. For them to be liberated, somehow an animal has to be introduced. Kuze abantu abaka-Israyeli ukuthi bakhululwe kwadzingeka ukuthi kube nesilwane lesi-introduce-wayo. This is a pattern. Lena le ntfo iloku iyatiphindzetela. Hallelujah. Amen. It's a pattern. Iyatiphindza. We discover in Exodus chapter 12 that the word of God says every family must have a lamb. Siyathola lapha ku-Exodus sekuhluke 12 lapho kuthiwa yonke imindeni kumele ibe nemvu. Every family must have a Wonke there must umndeni be a lamb for every kumele kube nemvana for yonke imindeni. So rich or poor, exactly. Everybody, every child, every young and old must have a lamb as their representative. Kuwo wonke umuntu wena mdzala noma mncane noma unjani kumele kube nemvana letoba imele bona. Come on. Amen. Amen. Hayi, thina siphila 2026, asinasidingo semvana. No, we live in We are fine the 2026. way we are. We've got AI. Sikahle lendlela singaye sine AI. We've got technology. Sine We've technology. got SpaceX. Sinabo SpaceX. We've got Twitter. Sine Twitter. Ladies and gentlemen, the laws of the spirit have not changed. Bazalwane, imithetho yakamoya ayikantshintshi. Laws of the people may change, Bantfu bangantshintshi. But the laws of the spirit still stay the same. Kodwa imithetho yakamoya ihlala injalo. Hallelujah. Amen. A life had to be sacrificed for you and I to be here today. Kwadzingeka ukuthi impilo ibe ngumhlatshelo ukuze mine nawe sibe lana namuhla. A life had to be sacrificed Kwadzingeka ukuthi kube for you and nemhlatshelo I to be righteous today. ukuze mine nawe sibite ngalabalungile namuhla. Come on. Hallelujah. Amen. That's why Hebrew says, ingati yetimbuti netinkomo. Ayibanga nawo emandla ekuphelelisa umsebenzi wekusulwa kwetono. Amen. The blood of bulls and goats could not suffice. Preach now. Hallelujah. Amen ke. Why does the blood of Jesus then suffice? Kungani ingati yaJesu iyenele? Because he made a decision. Ngoba yena wenta sinqumo. Le nkukhu lehlatshwako ayikendi isinqumo sekuthi namhlanje iyahlatshwa. The chicken that has been killed had not made a decision. Le mbuti lehlatshwako ayikendi isinqumo ukuthi namhla ngidawuba ngumhlatshelo wakho. No. The goat that is being made the sacrifice didn't make a decision to be a sacrifice. Brosakatapaya, Kungeniswa tilwane letingena consciousness. Kufakwa tilwane letingenamcabango. Amen. But Jesus decided that I will die for you. Kodwa Jesu wenta sinqumo wathi mina ngiyofela wena. Don't Now hold that back. is love. Lolo luthando. The goat doesn't love anybody. Ake imbuti ayithandi muntu. Thandzela tjani. Ngathi leyo. Bayizana akakuthandi. The chicken doesn't love you. The power is in the blood of Jesus. Emandla asengatini yaJesu. Power to transform your life is in the blood of Jesus. Emandla latotshintsha impilo yakho. That is why asengatini yaJesu. whenever you introduce the salvation of Calvary, Kungako njalo nasofika nensindziso the yaseCalvary. sacrifice of Calvary, Lo mhlatshelo waseCalvary. the universe cannot help but pay attention. Umhlaba akakhoni ukutibamba uvele ulalele. The demons cannot help but pay attention Ngithi nemadimoni nawo akakhoni kwenta lutho ngaphandle because kwekulalela. something pure, something divine has now been introduced into the equation. Ngoba intfo lehlobile, intfo lenibuNkulunkulu seyifikile. Don't hold back, man. Preach. Hallelujah. So namhlanje we will partake of the communion, So namhla sitawudla lesidlo senkosi. Spotless, spotless, priceless, pure, Hlobile. Divine. He says, "Whosoever eats my flesh Uthi loyo lodla inyama yami has life indeed. Unekuphila impela. Whosoever drinks my blood Loyo lonatha ingati yami has true life." Unempilo impela. Man, The pattern, beloved. The pattern asiyiboni yini? Can't we see the pattern? Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. God is good All the time. And all the time. God is good. It's Resurrection Sunday today. Isontfo lekuvuswa kwalabafile. Because of love, Ngenxa yoluthando. He could not stay dead Bekangeke akhone kuhlala afile. Because love never fails. Ngoba luthando aluhluleki. Love reigns forever. Luthando lubusa ngunaphakade. Couldn't stay dead. Bekangeke akhone kuhlala njalo. Let's go quickly to the book of Philippians, Asambeni encwadzini yakubaseFilipi. Talking about resurrection life today. Sikhuluma ngekuvuswa kwakulabafile. Thank you, Jesus. Philippians chapter 3. KwabaseFilipi sahluko 3. Thank you, Lord. Verse 7. Verse 7. Start there. KubaseFilipi sehluko 3 verse 7 lithi kanti ke lokho lokwakuyinzuzo kimi ngakushaya lide ngenxa yaKristu yebo konke ngikushaya lide ngebukhulu bekumati Kristu Jesu inkosi yami lengilahlekelwe ngiko konke ngenxa yakhe ngikushaya tibi kuze ngizuze Kristu. Ngitfolakale kuye ngite ngisho nalokuncane kulunga lokukwami. Ngitholakale ngide ngisho nalokuncane kulunga loku kwami. Thank you, sir. Lokutfolakala ngekwenta. Lokufunwa ngumtsetfo, kepha ngifuna kutfolakala nginekulunga lokuya ngekukholwa nguKristu, ngisho kulunga lokutfolakala kuNkulunkulu ngekukholwa. 10. Lengikufunako kutsi ngimati yena nemandla ekuvuka kwakhe nekuhlanganyela etinhluphekweni takhe, ngimfute ngekufa kwakhe, Oy. Kuze kutsi nakungenteka kumbe nami ngifinyelele ekuvukeni kulabafile. For my determined purpose is that I may know him, that I may progressively become more deeply and intimately acquainted with him, perceiving and recognizing and understanding the wonders of his person more strongly and more clearly, and that I may in the same way come to know the power outflowing from his resurrection, which it exerts over believers, and that I may so share his sufferings as to be continually transformed in spirit into his likeness, even to his death, in the hope that if possible, I may attain to the spiritual and moral resurrection that lifts me out from among the dead, even while in the body. Man. Whew, Moya Ngcwele. Man. Let the word of the Lord just flow today through your vessel. Let your word be accompanied by miracles, signs, and wonders. That you do a work, Holy Spirit, in our lives. That we may realize that resurrection life is outflowing from the throne. That resurrection life is at work in our lives. In Jesus' mighty name. Amen. That I may know him Kuze ngimati and the power of his resurrection. Nemandla ekuvuka kwakhe. The key here is that I may know him. Lokugqamile lana ukuthi uthi kuze ngimati. Know him for who he is. Kuthi ngimati for bunguye bakhe. Not know about him, Hayi ukuthi ngati ngaye, but know him. Kodwa ngati yena. When we talk about knowledge of him, Nasikhuluma ngekwati yena, we are talking about experience. Sikhuluma ngekutivela That yena. I may experience him. Kuze ngitivele yena. We're living in a day today where Christians don't know him. Siphila emalangeni lapho amaKristu Oh, yes, akamati. we know about him, Yebo, siyati but ngaye, we do not know him. Kodwa yena qobo asimati. Libandla lite bufakazi ngaye. The church Ngobe alimati. The church doesn't have a testimony about him because it does not know him. Liyati ngaye, It knows about him, but not him. Kodwa hayi yena. Hallelujah. Amen. That is why it is easy for certain believers to be deceived. Kungako kulula ukuthi lamanye amakholwa akhohliswe. It's easy for believers to be taken out Kulula ukuthi lamanye amakholwa akhohliswe asuswe because they endleleni. Have not tasted. Ngoba abasekanambithi. David says, "Taste and see that the Lord is good." Davide uthi nambitha ubone ukuthi impela uNkulunkulu muhle. You have to taste him for yourself. Wena kumele uthi nambithele yena. Ngeke ngikutshele ukuthi amnandzi ngakanani ma-grapes ngingakuniki. I can't tell you how nice grapes are if I don't I give can't them. tell you how tasty Coca-Cola is and I'm not giving you. Angeke ngikutshele ukuthi Coca-Cola imnandzi kangakanani ngakakunikwa. We have to share. Kumele sisherelane. Then what I'm experiencing is what you will also experience. Kuthi kuze lokho mina lengikuvile nawe utokuva. Paul says that I may know him. Paula uthi kuze mine ngimati. I want you today to know him. Nami namhla ngifuna wena umati. I want you today to experience him. Ngifuna wena utivele yena. Gone are the days where you will quote testimonies of 1980. Sehambile lamalanga ukuthi utokhuluma ngebufakazi ba-1980. And unfortunately, it's not your testimony. Futhi ngelishwa akusinabufakazi bakho. It's a testimony of a friend who knows another friend. Ubufakazi bemngani lowati lomnye mngani lowati lomnye mngani. What is your testimony of him today? Kodwa yini ubufakazi bakho baye? What is your experience of him today? Yini lokuvile kwakhe namuhla? What blocks us from us experiencing him is this: Lokusivimbela ukuthi simati ngiloku. We want his hand, not his face. Sifuna sandla sakhe hayi ubuso bakhe. We so love his hand, not his face. Hey, isandla sakhe siyasithanda kodwa hayi ubuso bakhe. We so love his blessings, Siyatitsandza tibusiso takhe. But we do not like the blesser. Kodwa asimtsandzi lo lobusisako. Oh, bless me, Lord. Oh Nkosi ngibusise. I'm fasting for 40 days, Lord. Sengizile emalanga layi-40. Why are you fasting? Kodwa kungani? For a breakthrough. Kuze ngilokhona. The word of God says, "Seek ye first the kingdom, and everything shall be added unto you." Livi laNkulunkulu lithi funa kuqala umbuso futhi lokhu lokunye kuyawengetelwa. Seek his face first, Funa ubuso bakhe kuqala. And then everything else shall be an addition. Bese lokhu lokunye kutawuloku kutawuloku kungedwa. The church believes more in fasting than believing in God. Libandla likholela kakhulu kuzila kunekukholela kuNkulunkulu. We believe in fasting more than we believe in God. Sikholela kakhulu tukwekuzila kunekukholela kuNkulunkulu. People have faith in fasting. Bantfu banelikholo tukwekuzila. Let not your hearts be troubled. Tinhlitiyo tenu matingakhathateki. You believe in God and also in me. Uthi wena kholwa kuNkulunkulu ukholwe nakimi. All things are possible to him who believes. Tonke tintfo tiyenteka kuloyo lokholwako. Have faith in God. Uthi iba nelikholo If you kuNkulunkulu. have faith in God, Na ukholwa kuNkulunkulu. you shall say to this mountain, Utawuthi kule ntsaba. Richard. Hey, that I may know him. Kuze ngimati. Ngoba na ungamati. Because if you don't know him, Kulula ukuthi hey lo buzalwane ngiyabukhumula. It's easy to say, "Hey, I'm taking off this Christianity." I quit. It's easy to say, "I quit." Akulula ukuthi hayi sengiyayekela kukholwa. It's easy for you to be deceived. Kulula ukuthi ukhohlise. The church has to taste him. Libandla kumele limnambithe. The church has to experience him. Libandla kumele litivele yena. You need to know that you know that you know Kumele wati ukuthi uyati ukuthi uyati. that he lives in me. Kuthi yena uphila kimi. He talks to me. Kuthi ukhuluma nami. I hear him. Ngiyamuva. I feel him. Ngiyamuva. I experience him daily. Ngitivela yena malanga onke. Ngazi ukuthi labanye sengidisturbe i-prayer list yabo. Looks like I just disturbed some of your prayer lists. Ngoba mfundisi mina bengifuna ungibeke itandla ngithole emsebenzi. No, Pastor, I want you to lay hands on me and I'll get a Ungibeke job. itandla ngithole i-promotion. Lay hands on me and so that I can get a promotion. Uthi Jesu kunceda ngani kugaina konke but yet ulahlekelwe ngumphefumulo wakho. Jesus says, "What good is it to gain the whole world but lose your soul?" Know him. Mati, Know him. Mati. I know that when he is with me, Ngiyati ukuthi uma yena sekanawe, I can never fail. Angeke ngihluleke. I know that when he is with me, Ngiyati ukuthi uma yena sekanawe, I can never lack. Angeke ngeswele. I know that when he is with me, Ngiyati ukuthi yena nasekanawe, I can never be taken out. Angeke ngisuswe. I know that when he is with me, Ngiyati ukuthi na yena anami, I am guided. Uyangihola. I know. Ngiyati. Nanoma ngatikhandza ngikusiphi isimo ngiyati ukuthi it's another day in the office, I'm coming out. Amen. So you are coming out. So utawuphuma vele. You are coming out. Uyaphuma. Tell your friends, "Hey friend, Friend, do not despair. Do not despair. You are coming out. You are coming out. God wants you to know Him." God wants you to know Him. Mngani, ungesabi. Utawuphuma, uNkulunkulu ufuna ukuthi umati. Moses says, "Lord, show me your glory." Mose uthi, "Nkosi, ngikhombe inkatimulo yakho." I've seen you open the Red Sea. Ngikubonile uvula lwandle lolubovu. I've seen you open the ground and swallow up my opposition. Ngikubonile udzabula umhlaba ugwinye titsa I've tami. Seen your hand. Ngisibonile isandla sakho. But now, Lord, show me your glory. Kodwa Nkosi, ngikhombe inkatimulo yakho. Lord, I want to know you. Nkosi, ngifuna kukwati. Amen. Amen. Nalonga ingeni. Now, Jesus says something very interesting again in the book of John, chapter 17. Jesu ukhuluma intfo le lemnandzi lapha kuJohannes. He says, "And this is eternal life." Uthi futhi lokhu kuphila lokuphakadze. This is what? Eternal life. Uthi kuphila lokuphakadze nguloku. That they may know Him. Kuthi bakwati wena. Hallelujah. Amen. That you may know Him, Kuthi wena umati. That you may experience Him. Kuthi wena utivele yena. That is eternal life. Nguloko kuphila lokhu. What happens when I experience Him? Kwentekani kantsi nasengitivela yena? What happens when I see the glory? Kwentekani nasengibona le nkatimulo? What happens when I experience the glory? Kwentekani nasengiva le nkatimulo? 40 days on the mountain, Malanga layi-40 entsabeni. Moses spent time with God, Mose wahlala wachitha sikhatsi knowing His ways. Ati tindlela takhe. When he came down to the earthly people, Lesikhatsi abuya tukwe bantfu la emhlabeni, that which of heaven emanated from him. Loku lebekwasezulwini kwandlulwa kwabonakaliswa He ngaye. Couldn't help it. Bekangakhoni kutibamba. What he tasted, Loku lowakunambitha, he had to share. Kwadzingeka kutsi It had to be akushare. seen. Kwadzingeka kutsi kubonakale. What happened to the woman at the well Kwentekani kulo mfati lebekase after she caught a glimpse of Jesus? Emva kokuthi abone Jesu? "Come and see the man." Wathi, "Hey, buyani." She had an experience with the man. Waba ne-experience thizeni nale ndvodza. She couldn't be contained. Bekangakhoni kutibamba emva kokuhlangana naJesu. She evangelized the entire town. Wahamba wavangela. "Come and see the man who told me everything." Wathi, "Hey, buyani nitobona le ndvodza le yangitshela konke." My friend, when you know Him, Mngani wami, nasewumati, when you experience Him, nawutivela you yena, can never stay lukewarm. Angeke uhlale uba You can never stay an undercover Christian. Angeke ube mkrestu longadini. You can never remain a submarine Christian. Angeke ube mkrestu lotifihlako, submarine. When the Holy Spirit came upon in the upper room upon them, Lesikhathi Moya Longcwele ehlela kubo, they couldn't contain themselves. Abakhonanga kutibamba. They started proclaiming the good news of the Lord. Bacala kushumayela tindzaba That letimnandzi. is what happens when you know Him. Nguloku lokwentekako nawumati. You become bold, uba nesibindzi ngoba uyamati. You become bold because now you know Him. Uthi Jobe, "I know that my Redeemer lives." Uthi Jobe, "Ngiyati ukuthi umhlengi wami uyaphila, ngiyokwesaba." Unesibindzi. Bazalwane bete sibindzi ngoba abamati. Christians do not have that boldness because they don't You know can't Him. pray for the sick because you don't know Him. Angeke ukhulekele labagulako ngoba umati. What if uyaphila? What if akaphila? What if they get healed? What It's if not they your don't? job. The word of God says when you lay your hand. Akusimsebenzi wakho lokho, umsebenzi wakho ukuthi ubeke tandla. Ngisaseku that I may know Him. Ngisasekula ukuthi kumele ngimati. That I may know Him. Ukuthi ngimati. Not know church business, Hayi ukuthi ngathi tindzaba church telisonto. Politics. Hayi ukuthi ngathi tepolitiki telibandla. Oh, Gossip, Ngati ngemahlebo. Problems. Ngati ngetinkinga. There are many of us who are well versed in that. Baningi betfu lesati kakhulu ngaloko. We are well versed in the affairs of the world. Hey, sati kakhulu ngetindzaba temhlaba. Paul says that I may know him. Pawula utsi kuze ngimati. Do you want to know him? Engabe uyafuna kumati. And the power of his resurrection. Nemandla ekuvusa kwakhe. Somebody say the power of his resurrection. The power of his resurrection. Emandla ekuvusa There is kwakhe. Hope even in your death. Kunelitsemba ngisho nasekufeni kwakho. There is hope even in the hopeless situation. Kunelitsemba ngisho natukwesimo lapho kunganalithemba khona. There is hope against hope Kunelitsemba that you shall rise again. kutsi wena utawuvuka futhi. Nanoma ungangcwatshwa njani, you can never go further down. Sekude lenye indzawo la ungaya khona because ukuphi? Uphansi vele. The only way for you is up. Amen. You're only going up. That's all I'm telling you today. Uyetulu kuphela, kude lenye indzawo longaya khona. Sewungcwatshiwe, sebayifakile ne-tombstone. Even when you are buried and Bathi RIP. They've placed the The tombstone. third day is coming. Langa lesithathu liyafika. I said the third day is coming. Tell your neighbor, say, "Neighbor." Liyafika. The day. Third Third day. day is here. The third day is here. Your third day is here. Your third day is here. You shall rise again. You shall rise again. Langa lakho lesithathu selifikile. Sikhuluma ngani? Ngema-pattern, ngithi. We are talking about patterns. Hallelujah. Amen. You rise again. Utawuvuka futhi. They've counted you out. Bathe uphelile. Uphelele. They said it's finished. Sedzile ngaye. We are done with him. See, there's something they don't know. Amen. Bona bangayazi. I know him. Mina ngiyamazi. I know him. Mina ngiyamazi. And the power of his resurrection. Nemandla evusa kwakhe. Come on. Preach. Anithembi. Anithembi. Hey. Leli thuna leJesu bekalele kulo belimnyama bhuqe. Kwaze kwafaka nani? Nelitshe. There was no hope. Bekude lithemba. Namanje mhlambe kungabe kungenathemba ukuthi utawushada. Maybe today there's no hope that you'll get married. Namhlanje mhlambe there's no hope ukuthi you may be employed Maybe kude nelithemba ukuthi ungahle uqashwe. Because we know ukuthi ungaze ufike at a certain age, you are unemployable. Ngoba siyazi ukuthi waze wafika kwe age lethile, awusaqasheki. Oh, you don't like that. Maybe there's no hope. Maybe kude lithemba. Ukuthi things can never go well with you. Kuthi tintfo tingahle tihambe kahle for wena. Hey, it's only the second day. Ah, lilanga lesibili kuphela. The third day is coming. Lilanga lesithathu liyeza. Do not quit in day number 2. Ungayekeli, ungaphelelwa amandla ngelanga lesibili. Do not throw the towel in day number 2. Ungalahli lithawula ngelanga lesibili. The third day is coming, Lilanga lesithathu. where you will experience his what? His resurrection power. Lapho kuvela khona amandla akhe ekuvuswa kulabafile. Preach. Asewuvusiwe. When you are risen, Kwakuqala kudlulile. The old has passed. Come on, come on. Preach. Hey bazalwane, ngala ngathi bayangiva kahle. Ngalapho, bye bye. Nasewuvusiwe, when you've now experienced resurrection, Nasewuvusiwe sowativela lamandla you akhe. Become transformed. Uyaguquka. You change form. Uyantshintsha. Bye bye. This side. Man. When you've experienced resurrection life, Nase utivele emandla you become transformed. Uyaguqulwa. That which could die Loko lebekufako can no longer die. Akusafi. You become a supernatural being. Sekude lihlazo leli strange lelingakuhlaza. Amen. Ngoba awasahlali kuwe. Untouchable. You become untouchable. Awutsinzeki. Okay, after Jesus rose from the dead, could death touch him again? Emva kokuthi Jesu avuswe kulabafile ingabe kufa bekukhona kumthinta futhi? Never till today. After Jesus experienced the resurrection life, Emva kokuthi Jesu avuswe kulabafile could he get tired again? Bekadzinwa futhi? In the boat, he slept. Emkhunjini walala. Because, of course, he was tired, he was human. Yebo vele besekadziniwe bekudzingeka ukuthi But alale. After resurrection, Kodwa emva kwekuvuswa he is everywhere at the same time. Ukuyo yonke indzawo. He's omnipresent. Ukuyo yonke indzawo sikhathi sinye. Bavala amakamero. They close the room. Bakhiye ngemishudo. Nemaketane. And they lock Netinkanakana. And he appears in the room. Bese yena wavela. Paul says, "I want to know him and the power of his" what? His resurrection. Pawula uthi ngifuna kumati nemandla ekuvuswa kwakhe. Sidzinga libandla lelitakwati kuma ngetikhathi letibucayi tithi ngiyamati. We need the church to stand in time of Kude trouble lokungangilahla phansi ngobe ngiyamati. And say, "Nothing can defeat me because I know him." Uphila kimi. He lives in me Ngiphila kuye. and I in him. In him we live and move and have our being. There is hope for you. This Resurrection Sunday, there is hope for you. Kunelithemba khona lelisonto leli. Nanoma ngayini lebuka ngathi ifile empilweni yakho. No matter what it is that looks like it's dead in your life, Lo Jesu lo wafa the wavuswa Jesus that died was risen again ngamandla kaMoya Oyingcwele. by the power of the Holy The same power of the Holy Ghost. Wona lamandla lawa I said the same power of the Holy Ghost wona lamandla is able to raise you back to life again. Ayakhona ukuvusa abafile lamuhla. Hallelujah. Amen. Tell your neighbor, say, "Neighbor, Neighbor, I'm supernatural. Supernatural. Neighbor, Neighbor, I'm supernatural." Supernatural. Neighbor. I am super. Ma 2000 ayamati Superman na Spider-Man All the men. Na Incredible Hulk. They are what we call superheroes. Bantu bami, konke lokhu lenikubukela ku TV ngema superheroes baye eBhayibhelini. Samson asimati. Siyamazi. Sithi, "Oh, the Incredible Hulk." Thanyatha. Samson bekakhona. Angena ama muscles. Le advert njalo siyabuya ku resurrection. Samson bekangena ama muscles, bekafanana nami. Bekaya ejimini. Kube bekaya ejimini. If he Ngabe did go to the Delilah abazange bambuta ukuthi imfihlo yakhe ikuphi. If he did go to the gym, then they wouldn't ask Delilah, "Where is the secret of his strength?" They would have gone like, "I mean, we see him. Sidakela." Ngabe bavele babona ukuthi vele lo muntu unemandla phela. Nawu. But where was the secret? Kodwa le mfihlo yemandla akhe la. Resurrection power. Emandla evuswa. You become a superman. Uba nguSuperman. It's the power of the Holy Spirit. Ngilamandla kaMoya He oNgcwele. Quickens your dying body. Uvuselela umtimba wakho lofako. Hey, ngazuthi ngisho ay, anyways, that I may know him Kuze ngimati and the power of his resurrection nemandla ekuvuswa kwakhe. Amandla. And the fellowship of his sufferings. Nekwati buhlungu bakhe. Kuhlanganyela etinhlungwini takhe. Amen. Being conformed to his death. Leyo ngilele singayitsandzi. Man. Leyo lele singayitsandzi, the what? The conforming to his death. Yemzalwane, let me help you. Awuthi ngikulekelele. Lukholo lwakho kumele lumature. Your I said your faith has to mature. Ukholo lwakho kumele likhule, man. The person who writes about this thing is a guy who was bitten by a snake and did not die. Lo muntu lobhale ngale tinfo leti, umuntu lo walunywa inyoka wangafa. The same person who wrote about these things had boat accidents. He was shipwrecked. Lo muntu lobhale kona lokhu wancwila. Hallelujah. Umkhumbi wakhe. Umkhumbi wakhe elwandle crashed. He had a This shipwreck. Is someone who was always close to dying, always close to death. Lona muntu lebekaloku asondzelene nekufa. But thina, we are holding on to our lives. Kodwa thina sibambelele tukwekuphila kwethu. Jesu uthi lolo bambelela kwekuphila kwakhe will lose their life. Uthi Jesu lo lobambelela tukwekuphila kwakhe kutamlahlekela. When you are not sacrificial ngempilo yakho, uba very selfish. Na ungaphili impilo yomhlatshelo. Na impilo yakho ingasiwo umhlatshelo. If your life Na is umtimba not a wakho sacrifice. ungasiwo If umhlatshelo. your body is not a sacrifice. Selfishness, flesh. That is why siba nema-offenses ebandleni. Oh, ungithinzile, unginyathela, akakangibingeleli, akakangibeki itandla. That's why we get offended in Because church. We are conscious of ourselves. Ngoba sicabanga kakhulu ngathi. Sisaphila, we are still alive. Galatians 2:20. It is no longer I. Akusaphili mina. But it is Kodwa ngibani lophilako? It is Christ who is now alive in me. Uthi akusasi ngimi lophilako kodwa nguKristu. For him to live, what must happen? Kuze yena aphile kumele kwentekeni ngami? I must die. Kumele ngife mina kutophila yena. Ayina amen leyo, but I have to preach it. Amen. Ngoba your faith has to be tested. Your faith will be tested whether you like it or not. Ngoba likholo lakho kumele livivinywe wena uyatsandza noma awutsandzi. Utawuvivinywa. You will go through the trials. Utawundlula tukwe kuletivivinyo. You will go through the sufferings. Utawundlula kuletinhlungu. But it's not futile. It's not a futile exercise. Kodwa akusiyintfo letakubulala futhi akusiyintfo leyilile. Uyabona isitulo ohleli kuso? You see the chair that you're sitting on? It had to be tested for you to sit on. Kwadzingeka ukuthi silingwe sivivinywe ngaphandle kokuthi You can uhlale. Faithfully trust that chair because it has been tested. Lesihlalo uyasithemba ngoba salingwa savivinywa. Now, here it comes, here it comes, here it comes. Here we go. You trust God, yes? Wena uyamthemba uNkulunkulu angithi? Yebo. Kunalaba bangamthembi uNkulunkulu. Thank you. Amen. Do you trust God? Ingabe uyamthemba uNkulunkulu? Thank you. But can God trust you? Kodwa ingabe uNkulunkulu angakwethemba wena? Bo amen bavele behle. For God to trust you, the tests. Kuze uNkulunkulu akuthembe kumele uvivinywe. Come on, preach. For God to trust you, the fire. Kuze uNkulunkulu akwethembe kumele udlule kulomlilo. For God to trust you, the storm. Kuze uNkulunkulu akuthembe kumele udlule kuleli vunguvungu. For God to trust you, the bad weather. Kuze uNkulunkulu akwethembe kumele udlule kule weather leyi. Eish, sad truth. Problem yethu sithemba abantu labangakaprovwa. Our problem Labangasi tested. is that we trust in people who are not proven. Siyagcina si investa everything that we are in people who have not been tested. Si investa konke lesingiko tuke bantfu labangakavivinywa balingwa. It's only a matter of time before we are disappointed. Nje kuyindzaba yesikhathi nje kuphela ukuthi sito disappointed. Niyamkhumbula Petro ukuthi wathini? Do you remember what Peter said? "Lord, Nkosi, John can go. Ah, Johana angahamba. James can run away. Ana Jakoba ngabaleka. Me, Lord, Kodwa mina, I'm your guy. Ah, mina ngitawuba nawe. Lord, I'm your man. Nkosi, mina ngitawuba nawe. I will fight for you. I will kill for you." Ngitakulwela ngize ngibulale for wena. What did Jesus say? Kodwa Jesu watheni? He was not tested. Bekangakavivinywa. It was only after he was tested that he realized. Kodwa emva kwesivivinyo wabona. Now, I don't want to scare you with these tests, ne? Angifuni ukukuthusa ngaleti vivinyo ne. I-test ikufundzisa one thing. Sivivinyo sikufundisa intfo leyi-one. Ukuthi awunamandla. That you do not have the You strength. cannot make it on your own. Angeke ufike uwedwa. You can say that again. I will say it again. One thing that the test doesn't, God doesn't want to see your strength. uNkulunkulu akafuni ukubona amandla akho. Yo, Nkosi, mina ngikumele babe. Oh Lord, I stand for you. Sele mina kuphela umprofeti kaIsrael. I am the only prophet left in Israel. Oh, ngiboni Nkosi. Oh Lord, can't you see me? uNkulunkulu uthi, "I've got 10,000 more." Kodwa uNkulunkulu uthi nginalabanye abaprofeti abayi-10,000. Awusi special. You're not special. By the way, God is not interested in your strength. uNkulunkulu akanako amandla akho. God is not interested in your intelligence, in your wisdom. uNkulunkulu akafuni kunaka kuhlakanipha kwakho. God wants you to surrender. uNkulunkulu kodwa ufuna ukuthi unikele konke kuye. God wants you to realize ukuthi awunamandla, you cannot make this on your own. uNkulunkulu ufuna ukuthi ubone ukuthi you don't have the power. Nayo ke imystery la iqhamuka khona: when you are weak, that's when you are strong. Kulapho imfihlo ifika khona lana lo buthakathaka khona kulapho emandla akhe aqala. How did you become strong in your weakness? Ube nemandla njani ebuthakathakeni bakho? Because awusafunctioni ngemandla akho, ufunctiona ngemandla elizulu. Because you no longer function by your own strength, You are but you are now powered by heaven. walking in resurrection life. Kodwa nyalo sowuhamba ngekuphila kwekuvuswa. You defy death all around you. Kodwa uphikisa kufa yonke indzawo Phikisana leyo. Nekufa yonke indzawo la ukhona khona. You defy death all Ngoba around kuwe you. kusebentani? Kusebenza emandla ekuphila. Because in you operates the power Come on, of give life. Jesus the glory, somebody. Amen. Sengiyacetha. Amen. That if possible, I may attain to the spiritual and moral resurrection that lifts me out from among the dead while in the body. Kuvesi 11 uthi kuze kuthi nakungenteka kumbe nami ngifinyelele ekuvukeni kulabafile. While I am where? In the body. Ngisasemtimbeni. You don't have to die to experience resurrection life. Akudingeki ukuthi ufe ukuze utokuvela lokuphila. You don't have to die to experience resurrection life. Akudingeki ukuthi ufe ukuze utivele kuphila. Jesus says, "I am the resurrection and the life." Jesu uthi ngikuvuswa kwakulabafile nekuphila. I am the resurrection and the life. Uthi ngikuvuswa kwakulabafile nekuphila. There's power from above for you. Kunemandla labuye etulu etela wena. There's power beyond comprehension for you. Kunemandla lengca kucabanga kwakho. There's another life that you can step in. Kunalenye kunalenye lizinga lekuphila while you are here on earth. Usese lapha emhlabeni. And that power is in the Holy Spirit. Futhi lamandla lawo akumoya longcwele. That is the resurrection power. Ngiwo mandla ekuvuswa. That's what happened when they were baptized with the Holy Spirit. Ngiko lokwenteka lesikhathi babhajatiswa ngamoya ongcwele. They became something that the earth has never seen before. Baba ngulenye intfo lomhlaba angakasayibona. It is available for us today. Kukhona for mina nawe It's na. Available for us today. Kukhona for mina nawe na. Is the table ready? We are going to partake of the table of the Lord together. Ngabe litafula lilungele? If you can pray in the Spirit, pray with us. Pray Uma in the ukhona Spirit. khuleka ngakamoya, khuleka nathi. Pray in the Holy Ghost. Khuleka ngakamoya. If you cannot pray in the Spirit yet, ask the Lord, uthi, "Lord, I want to know you." Na ungasengakhoni ukuthandaza ngetilimi, Uthi, khuleka "Nkosi, kuNkulunkulu ngifuna kukwati. And say, "Lord, I want to know Ngifuna you. amandla ekuvuswa kwakho." I want to know the power of the resurrection life." Namhlanje, if something is dying or something is dead in your life, Namhla uma intfo ifa noma seyifile empilweni yakho, resurrection life is here. Kuphila kokuvuswa sekulana. Resurrection life is here. Kuphila kokuvuswa sekulana. Monde geshta brakata. Thank you so much, brothers. Sheprokoto lamonta bakasata payadera. Nando uskala valadia sonta. Thank you for the blood. Remetoska pra antalama. Lord, we want to know you in this house. We want to know you in this community. We want to know you. Sifuna kukwati kulo mphakathi. We want to know you, Lord, Sifuna kukwati Nkosi. In the name of Jesus. Egameni likaJesu. Can I have ushers? Two ushers, please help us with the bread, with the body. In the name of Jesus. You just go around, pass the plate.